بسم الله وبحمده. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وعليكن ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل، وفضله على جميع العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. Sedayeq tiang dan pelungguh senamian hormati, takzimi, kalih muliakan sahibul ma'had, sahibul madrasah, sahibul majlis, Ayanda Al-Mukarram Dane Al-Ustaz Adum Khairi, S.Pd.I., hafizahullahu ta'ala, amin ya rabbal alamin. Tiang pelungguh mendoakan beliau, mudah-mudahan beliau selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin. Allah memanjangkan umur beliau, tetap dalam keadaan sehat walafiat, diluaskan rezekinya yang halal barokah, insyaallah, dan mudah-mudahan husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Dane-dane para pengelingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, dane sesepuh agama, sesepuh masyarakat, niniq, mamiq, tuaq, saiq, meme, bije, sanak, serta segenap Dewan Pengurus Yayasan Pondok Pesantren Al Khairiyah Embung Boroq, seluruh tenaga pendidik, dewan guru, beserta dengan santriwan dan santriwati yang berkesempatan hadir yang kami hormati serta banggakan sekaligus cintai. Singkatnya, hadirin wal hadirat, jamaah kaum muslimin muslimat, laki bini, rahimani wa rahimakumullahu ta'ala, amin ya rabbal alamin. Puji syukur tiang ngiring sareng-sareng panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa leq galeng-galeng menjelang bian jelo semangkinan niki, tiang pelungguh masih tepedait siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berijtima, berkumpul, bermajlis, bersilaturahim, bermuajahah dalam rangka tiang ngiring tentunya menambah perbekalan ilmu pengetahuan tiang pelungguh. Jari bekal tiang pelungguh tentu untuk menuju ke kampung akhirat. Perlu tiang ngiring bersyukur endah kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daweg tiang ngiring sareng-sareng bersyukur atas segala ruan paica karunia nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanden bau bisi titung rekeng, sanden man berimbang ruan antara pengabdian tiang pelungguh ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala kanca anugerah pemberian nikmat paican Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh. Bahkan nikmat-nikmat niki Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa memandang bulu. Bahkan terhadap pelaku maksiat pun Allah Subhanahu wa Ta'ala terus-menerus mengalirkan nikmat-nikmatnya. Sehingga ndaraq lain sebagai panjak saq tentu beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, daweg tiang ngiring sareng-sareng beriuh ucap kalimat hamdalah serta syukur minimal dengan ucapan Alhamdulillah, syukur, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hadirin wal hadirat jamaah laki bini rahimakumullah. Sakedue tentu sampunan telupaq berselawat salam tipaq baginda alam tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-mogi, mudah-mudahan tiang pelungguh adit saq ulih bae pengakuan jari umat beliau. Amin ya rabbal alamin. Adit saq takuq bae jari pengikut, jari umat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mut pulih syafaat dari beliau, serta mudah-mudahan adit saq dewek tiang pelungguh adit saq beriuh tame surga iring baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Daweg tiang ngiring sareng-sareng berselawat salam kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muadit saq ramean sekediq, muadit saq tarik silaq tiang ngiring berselawat salam tipaq beliau. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Coba serentak sila, salah lain baru niki. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat, jamaah kaum muslimin muslimat, jamaah laki bini yang insyaallah mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ampura Al-Mukarram, sanak daya tuan guru, nggih. Ajari dalam kesempatan niki dewek tiang nunas izin, nggih, tipaq raga senamian, terutama sekali tipaq sanak daya Al-Mukarram tuan guru, bahwa mangkin niki dalam kesempatan niki dewek tiang ya nyampeang beberapa kalimat, beberapa patah kalimat kata saq mudah-mudahan adeq naraq bae yaq sangu, yaq gadingan mantuk uleq selain isiq pengajian saq yaq tesampeang tebaosin isiq sanak daya Al-Mukarram tuan guru. Alhamdulillah wa syukurillah, jamaah laki bini senamian. Meskipun jaq leq tengah-tengah kesibukan tiang pelungguh, nggih, semangkin niki rate-rate timuq bat, lauq, daye, nggih. Bahkan julu nuwi sampun tiang ngaji niki leq beleke daye te. Leq Yayasan Pondok Pesantren saraq niki leq beleke daye. Maraq niki endah ruen kondisi, nggih. Bahkan ndeq sekedar setengah uleq jamaah majelis taklim saq bekurang, bahkan lueqan saq ndeq polih rauh, nggih. Karena memang kondisi keadaan saq maraq niki, mangkin niki. Montang coba tunasin panitia entan, ie doang kelueq kancet ngaji saq setiap minggu leq deriki. Oh, nenten basen. Mangkin baru sekitar 2 minggu niki uleq berue beparo bekurang kancet saq ngaji baos. Oh, napi ruang kesibukan jamaah? Oh, nike laloq tarik rate-rate niki leq Bangkat. Kadang araq saq selese laguq takut nisi ujan, wah kedung laloq saq jeloq paren. Oh, alhamdulillah. Mudah-mudahan saq leq minggu-minggu berikut selanjutnya tong begaq kancet rauh hadir. Yen tentang sampai. Kemudian leq majelis taklim dewek endah hampir 3 minggu semangkin niki. Niki leq yayasan maraq niki endah kondisi nggih. Karena memang keluarga jamaah kadang jarin tiang pelungguh selainan kadang ndeq polih kesempatan rauh hadir leq majelis taklim karena kesibukan sebarang niki. Kedoa mudah-mudahan leq kesempatan selain ndeq polih rauh, pelungguh, serta mudah-mudahan adeq saq tiang pelungguh serta jamaah selain adeq saq tetap dalam keadaan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga tipaq guru-guru tiang pelungguh, mudah-mudahan adeq saq tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap sehat wal afiat, serta mudah-mudahan adeq saq tetap tekican istiqomah dalam menyebarkan ruan, dalam berdakwah, menyebarkan ruan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ajah tiang pelungguh senamian. Amin ya rabbal alamin. Inggih hadirin wal hadirat jamaah laki bini rahimakumullah. Di dalam sopoq hadis Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh adeq saq ndeq bakat tame leq dalam hadis Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sayati zamanun ala ummati." Yaq dateng sopoq masa, sopoq zaman leq umat kaku, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq neraq lemaq leq akhir zaman, araq masa, araq waktu neraq leq umat kaku, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berembe kondisi keadaan umat ke saat senu? Yafirruna minal ulama'i wal fuqaha. Mereka lari jauh dari para ulama, jauh dari para ahli-ahli ilmu. Jauh oleh ustaz, jauh oleh tuan guru, jauh oleh guru-guru. Maka kondisi umat ke leq saat senu, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun wah kanti umat senu jauh oleh para alim ulama, jauh oleh majelis taklim, ndeq mele rauh leq majelis taklim, padahal ndeq naraq kesibukan, ndeq araq isiq kale. Oh, nenten seno saq araq sin sibuk ja. Saq semate-mate nenten araq kesibukan, mubanian nganggur-nganggur leq gedeng ketimbang isiq kenal para alim ulama. Rauh leq majelis ilmu, majelis taklim, niki saq termasuk leq dalam hadis Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Ha, banian begutu-gutu. Ha, syukur saq ndeq rauh. Kadang araq saq niki leq timuq, kadang iniq ngeraos. Raosang batur saq lampaq ngaji. Iniq bekemiq, kemiqang batur saq lampaq ngaji. Nggih. Aniki berbahaya, sangat isiq berbahaya, jamaah senamian. Nggih. Sehingga napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fayabtalihimullahu ta'ala bisalasi baliyatin." Lamun wah kanti manusia meninggalkan para ulama, jauh dari para ulama, para tuan guru, para ustaz, para ahli-ahli ilmu, ahlul ilmi. Fayabtalihimullahu ta'ala bisalasi baliyatin. Yaq tican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala telu bencana musibah yaq turunang di tengah-tengah umat Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh adeq saq berlindung jok Allah Subhanahu wa Ta'ala sampunang, mudah-mudahan saq ndeq bae bakat isiq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh adeq saq ndeq bae tame jok bagian golongan saq sebut siq Nabi niki. Amin ya rabbal alamin. Napi telu bencana musibah saq yaq mauq yaq turunang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq umat Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lamun wah jauh oleh para ulama, menghindar, menjauh dari para alim ulama, para guru, para tuan guru, para ahlul ilmi, jauh dari majlis-majlis ilmu. Pertama, Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yarfa'ullahul barakata an kasbihim." Pertama, yan tican tangkat keberkahan oleh segala macam ruan usaha. Jari apa jaq ruan usaha saq mun jalanan, mauq jaq mauq, lueq jaq lueq, mauq tusaha. Nggih, napi pun juaq ruan usaha tiang pelungguh, laguq barokah jaq yang tangkat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq nomor dua, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yusallitullahu ta'ala sultanan zalima." Yan tekoloqang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala pimpinan-pimpinan, penjuluq-penjuluq saq zalim. Nauzubillahi min. Jari pimpinan-pimpinan, dengan-dengan saq jari pemuka-pemuka, penjuluq-penjuluq dalam hal agama maupun dalam hal keduniaan, yan tican pemimpin-pemimpin saq zalim. Niki saq kedua. Saq nomor telu, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq paling berbahaya, napi? Saq nomor telu, "Yakhrujuna minad dunya bighairi iman." Yang sugu uleq dunia dengan tanpa iman. Nauzubillah, summa nauzubillah. Lamun wah kanti tiang pelungguh bepisah kance iman jaq, niki musibah saq paling beleq musibah. Nauzubillahi min. Karena napi? Karena kunci keselamatan tiang pelungguh oleq dunia sampai akhirat adalah iman. Berembe-rembe kebejat, berembe-rembe kebengel, kepekel, berembe-rembe isin manusie seno lengeq, laguq iman araq mane-mane, apalagi nia beleq mane-mane, insya Allah, karena iman nikilah ia yaq selametang manusie niki, ia yaq selametang manusie oleq nerake ojok surga. Oh, laguq lamun mate manusie dengan tanpa iman, mati dalam kekafiran, nauzubillah, summa nauzubillahi min zalik, yang kekel leq dalem nerake selame-lame, khalidina fiha, selame-lame leq dalem nerake. Oh, ie tepenting sareng iman. Yadkhulunal jannah, yadkhulul jannah. Pasti nia tame surga manusie. Kembeq? Karena iman bedoe. Oh, lamun iman ndeq bedoe jaq, insyaallah, nggih, kercis surga ndeq tie bang. Ndeq bedoe wah kercis surga. Oh, laguq lamun iman jaq, insyaallah, ie wah jari kercis tiang pelungguh tame surga. Mudah-mudahan tiang pelungguh adit saq ndeq bait tame leq telu kelompok golongan saq baruq saq tesebutang isiq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertame, ape toq bahaye lamun tuah bejaoqan kance para alim ulama, ndeq mele ngaji, ndeq mele kenal para ulama, ndeq mele rauh leq majelis taklim. Pertame napi, Bu? Saq pertame adalah yang tangkat keberkahan oleq segale bentuk usaha. Napi jaq ruen langan pete boyaq rizki leq bawon dunie, yaq tangkat berkah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq nomor due napi? Yaq tekoloqan pemimpin-pemimpin saq zalim. Saq nomor telu paling berbahaya, yaq tinggalan dunie alias mate dalem keadaan su'ul khatimah, mati tidak membawa iman. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min zalik. Hadirin wal hadirat jamaah laki bini rahimakumullah. Inggih, dalam kesempatan mangkin niki, ya tiang matur tipaq pelungguh pelinggih sami, sekitar 10 menit doang nggih. 10 menit nggih. Atau ya tiang besalam niki. Terombo nggih, karing 10 menit doang nggih. Tunas kesabaran dulu, karing 10 menit doang. Dalam kesempatan mangkin niki untuk mengisi nggih pengajian saq pertama, ya tiang matur tipaq pelungguh pelinggih sami, araq empat tanda manusia bahagia. Araq empat endah jari tanduk tanda manusia celaka. Nah, niki ya tiang sampeang dalam kesempatan mangkin niki. Empat tanda manusia yaq bahagia, empat endah tanda manusia yaq celaka. Pertama, yaq tiang matur, empat hal, empat macem jari kunci, jari tanda manusia yaq tican kebahagiaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq senang, yaq bahagia manusia lamun jalanang empat macem. Sebalik lamun jalanang empat macem, sebalik uleq saq empat macem niki, manusia senu yaq tican celaka alias sengsara. Mbe yaq pertama, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanda manusia yaq pulih kebahagiaan. Saq pertama, manusia yaq senang, yaq bahagia, manik Nabi, zikruz zunubil madiyah. Manusia yaq tican kebahagiaan senang lamun girang kereng inget dosa salah. Oh, senang berarti dengan lamun kereng, lamun girang inget dosa. Senang. Apa tok kesenangan, apa tok kebahagiaan, langan enten tiang pelungguh saq kereng girang lalu inget dosa salah. Dendeq neq beleq saq kocet doang kadang ndeq tao tindoq pirem isiq pikiran dosa salah. Berarti mele kayun tetep tiang pelungguh tunas ampun ojok Allah Subhanahu. Sekediq-kediq, sekedang tukun sekediq, salah sekediq, oh, istighfar, tunas ampun ojok Allah Ta'ala. Sekecet padahal nuq nyalah, merasa batur ndeq beridap gaweq salah, laguq nie tetep nanggep diriq salah saq luar biasa, berarti tunas maaf taq ojok batur pada Islam. Oh iya, ampun manusia, manik Nabi, kunci tanden manusia yaq alami kesenangan kebahagiaan lamun lueq kereng nenten inget dosa-dosa saq wah liwat. Baik dosa ojok Allah Ta'ala maupun dosa ojok pada manusia. Sebalik kenian celaka manusia lamun sebalik oleh niki. Napi? Lamun wah manusia nisyanuz zunubil madiyah, lupaan leq dosa. Apalagi malik tok bahayen manusia yaq celaka, yaq rugi, lamun wah merasa diriq ndeq bedoe dosa. Niki jawah. Wah, luar biasa wah kesengsaraan. Kembeq sombong taq jari manusia. Ndeq gemes, ndeq mele endeng maaf ojok batur. Ndeq gemes, ndeq demen, ndeq mele endah istighfar. Merasa diriq ndeq cara bedoe dosa. Oh, niki termasuk kecelakaan leq tiang pelungguh. Nggih? Nah, jadi celaka leq tiang pelungguh lamun kembeq, lamun te lupaq ojok dosa te saq wah liwat. Senang bahagia yaq aman selamet manusia lamun lueq kereng nenten inget dosa salah. Kembeq dendene beleq saq kocet doang silaq. Laguq lamun tareqang edakan saq kocet. Ngoneq-ngoneq beleq jari. Arono nyalah dose kodeq, nyalah tie. Ha, nggih. Mari ibarat tanyam manuk, ngoneq-ngoneq jaq beleq seno jari. Ha, ibarat senggem perembun geres, senggem doang gem, ngoneq-ngoneq jaq tumpukan. Ha, jarin semontor, jarin sedaq. Ha. Oh, laguq, "La saghirata," manik Nabi, "la saghirata ma'al israr, wala kabirata ma'al istighfar." Engkah niaq tanggep dose seno engko deq ma'al israr, lamun turang kali terus menerus, engkah engko deq araq. Wala kabirata ma'al istighfar, engkah jari dose beleq, laguq tetep pade saq tepersi, tetep istighfar, dawam istighfar, lazim istighfar. Insyaallah engkah jari beleq. Berembe-rembe kebeleq dose laguq terus menerus istighfar, insyaallah yang bersih jari. Oh, laguq lamun tentengange dose kodeq laguq tetep tegawe, tetep telakuange, ngoneq-ngoneq ndeq tase bare-baren wah jari tumpukan gunung wah, gunung dose jari. Ha, sehingga pertame tanden manusie bahagie manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zikruz zunubil madiyah. Lamun inget lueq kereng dan inget dose salaq sewai. Yaq sengsare, yaq celake, lamun tegirang laloq kembe, nisyanuz zunubil madiyah. Girang laloq lupaq dose salaq. Niki pertame. Saq nomor due, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanden bahagie adalah Saq nomor due, nisyanul hasanatil madiyah. Lamun te lupaq kebagusan-kebagusan saq wah tegawe. Oh, yaq seneng bahagie, seneng. Kembeq lamun telupaq pegawean solah saq wah tegawe. Berarti lamun tekereng laloq inget napi aran kebagusan saq wah tegawe, kembeq aru laloq tepuas isiq pegawean solah. Aroh, pire kali bilang rebon ketamaq. Sumbangan doang wah cukup. Wah, berarti arun tekembe, arun tepuas. 2000. Iye doang, mun inget, penyugun selae gati. 2000 non. Ah, berarti mengingat kebaikan, kebagusan saq wah tegawe termasuk kesengsaraan, kerugian leq tiang pelungguh. Apalagi, oke, apalagi inget napi aren, inget kesolahan, kesolahan saq ojok dengan lain. Oke. Nah, termasuk niki kesengsaraan, kerugian. Kebagusan ojok dengan lain, kembeq berekeng tetaq jari. Lamun yaq inget ruan jasen ke aku jaq tiang. Ndeq semen-semen, berarti inget, inget laloq ke kebagusan. Semenuan juaq kebagusan-kebagusan saq mauq tegawe jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arun tepuas isiq ibadah. Arun tepuas isiq amal. Oh, berarti niki termasuk kecelakaan. Oh, lamun te lupaq, nggih. Lamun tiang pelungguh lupaq ojok pegawean solah saq wah tegawe, lebih-lebih apalagi malik seolah-olah padahal isiq lueq kebagusan, kesolahan, laguq merase ndeq nuah gawe solah. Oh, niki termasuk bahagia beruntung tiang pelungguh. Merase ente ndeq uwah gawe kebagusan. Ah, aku doang aran paling, padahal jan taat penilaian dengan lain dia paling taat. Laguq merase ndeq nuah gawe ketaatan, gawe ibadah, ndeq nuah gawe solah, niki termasuk keuntungan kebahagiaan di tiang pelungguh. Saq nomor telu, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanden tiang pelungguh bahagia, wa nazaruhu ila man fauqahu fid din. Lamun leq masalah urusan ibadah, urusan agame jaq, adeq pandang, adeq tongoq, adeq teleq dengan saq lebihan isiq ite. Kembeq berarti rubah diriq taq jarin tiang pelungguh. Semanget taq gawe kebagusan, semanget taq rubah diriq. Kembeq, sengaq merase ente ite rendahan isiq dengan lain. Lamun masalah agama. Oh, ndeq keman doang. Aku jaq dengan kerajin tie lalo ngaji. Ah, berarti berstandar tiang pelungguh. Lamun masalah agame jaq dengan saq tinggian isiq ite, rajinan isiq ite, ye tao berstandar. Lamun masalah napi? Lamun masalah urusan agama. Padahal rajin timaq nie laguq. Napi dengan saq bongkotan isiq nie, saq toan isiq nie lain berstandar. Nah, insyaallah, ye selamet, ye bahagia, tiang pelungguh. Saq nomor empat, napi, wa nazaruhu ila man dunahu. Wa nazaruhu ila man dunahu fid dunya. Adeq teleq dengan saq bawaqan isiq ite lamun papah masalah dunie. Kembeq bersyukur tetep jari. Lamun masalah urusan dunie, sai lain standar tiang pelungguh dengan saq rendahan isiq tiang. Alhamdulillah, ite mauq temangan telu kali sejelo. Dengan doang kadang sejelo iniq mangan iniq nendeq. Alhamdulillah, syukur tetep jari. Nggih. Nah, sebalik ke lamun masalah urusan dunie taq bestandar ojok dengan saq tinggian bongkotan isiq tiang pelungguh, rakus tejari ite. Nah, rakus. Rakus jabatan, rakus. Ampoq-ampoq doang, sekat teqonaah, sekat temerase cukup, sekat tebersyukur. Nah, ye ampoq tiang matur, empat tande kesenengan kebahagiaan tiang pelungguh, empat jari sebalik oleq saq empat niki termasuk kecelakaan, kerugian, kesengsaraan leq tiang pelungguh. Niki nggih. Mauq ampure, nggih, mudah-mudahan araq manfaat, nggih. Mangkin niki saq kedue pengajian yaq tesampeang siq gurun tiang pelungguh. Dewek tiang untuk membuka, nggih, pengajian saq pertame niki sampun tiang matur baruq. Napi empat saq termasuk tande bahagie seneng tipaq tiang pelungguh, sebalik oleq saq empat niki jari tande kesengsaraan, kecelakaan. Pertame, mbe siq bahagie baruq pertame, ibu-ibu nggih. Pertame, lamun kayun jari tanden manusie bahagie, adeqn inget dose saq wah liwat. Berarti lamun telupaq loq dose ente termasuk kerugian, sengsara. Saq nomor due, lupaq oleq kebagusan-kebagusan saq wah tegawe. Lamun kereng lalo inget, ngoneq-ngoneq ndeq ikhlas. Lamun kereng lalo inget pegawean solah, ngoneq-ngoneq merase cukup, merase puas isiq kebagusan. Saq nomor due, saq nomor telu, adeq saq teleq dengan saq tinggian isiq ite, lamun leq masalah urusan agame atau ibadah. Adeq saq kembe, adeq saq berarti geger semanget tiang pelungguh jalanang ibadah. Saq nomor empat, Lamun leq masalah urusan dunia jaq, tiang pelungguh memandang, melihat kepada orang yang lebih rendah. Adit saq terus menerus taon tajarin bersyukur. Ampura jamaah senamian rahimakumullah. Nikilah empat hal saq mundian sampean hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, empat tanda bahagia leq tiang pelungguh serta empat tanda kecelakaan, kesengsaraan tipaq tiang pelungguh. Mudah-mudahan bermanfaat. Tampiasih melungsur ampura maaf atas segala kekurangan, kekhilafan. Tiang akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.